Cláudio Souza é bu nomi di rejistu, né? Ya, é nomi ki nha mai ku nha pai da-m. Agora, rap da-u Zé Pequeno. Zé Pequeno. É influenciadu na kel filmi brasileru ou nau? E di sertu modu sin, pamodi na N ta lenbra ben na kel na kel noti ki N pasa ta txoma Zé Pequeno. N staba pa volta, N tinha uns 12 anu I na kel noti sa ta pasaba kel filmi na tilivizon di Kabu Verdi. I mi ku nhas kolégas nu staba ta sistiba i na kel mumentu un di kes nha koléga disidi na pô nomi Zé Pikenu. Éra un ábitu na nos zóna tenta apelida kunpanheru di un nomi. Ka ka ten un un rapazinhus di zóna si ki ka ten un otu nomi ki ka kel nomi ki si mai ku si pai da-l di nascensa. I dja ka nada diferenti kontise ku mi. I dja N pasa ta txoma si pikenu. Na kumesu, N kumesa na kel kabesa rapazinhu kumesa ta briga pa kel nomi ka pega, mas yo ku briga ki ta pega. Yeah. Não, na skola kuza ta spadja. Yeah, kuza, yeah, ma normal. Yeah, oji N ben reinventa kel nomi li, dja N atxa otu signifikadu ki e ta adikua, e ka, txeu algen pode odja-l ku na un sintidu pejorativu, Zé Pikenu, asosia-l ku violensia tudu i tal, mas na verdadi oji N sa ta diskubri un novu konseitu ki N ta odja-l komu un kuza puzitivu i N sta li más ô ménus. N ta tenta ben ku nhos pa kel abordajen pa nu odja si realmenti é puzitivu ô nau. I falandu di puzitividadi, bu pega na rap tanbe komu kes forma di spreson i pa bu manda bus mensajen tudu nu ánbitu puzitivu, verdadi? Sin, sin, pamodi rap ki nu kumesa faze desdi pikinoti E senpri foi un rap, mi N ten kustumu ta fla, rap di Tarrafal é diferenti di rap di Kabu Verdi. Ya, txeu algen pode fika si, pamodi Tarrafal ta faze parti di Kabu Verdi, ma na sertu modu nu ta odja ma nos ma nu sta dizenkuadradu di kel ki é rialidadi nasional, pamodi Tarrafal, si nu ben odja, dja dura ta fazedu rap li. Sa ntende? Mas o ki nu ben odja en termus di evoluson, nu ta odja ma rap ki sa ta fazedu na tudu otus lugaris sufri un evoluson. So ki nos di Tarrafal kuzas kaba pa fika na kel un lugar li sen da un pasu pa dianti. Mas pamodi kuzê? Ten kel diferensa ki ta karakteriza rap di Tarrafal. Pô rap di Tarrafal Pur na si jénisi el é un rap di kontestason, un rap di manifestason, un rap di ki ta odja kuzas mariadu ta tenta non fla so fla mas ta tenta muda kel rialidadi ki sta mariadu. I di sertu modu kel rap li é ka un rap ki ta ben ser apoiadu. Si nu ben odja puizias ki nos manus ten stadu ta faze Desdi kes ténpu ki nos nu staba más pikinoti ki nu kumesa ta odja nu ta influensia, nu ta ben na kel linha. É sô kuzas puzitivu, é sô kuzas ki ten aver ku nos realidadi. É jóvens ki sta ta reklama di kel eskluzon sosial ki nu ta sufri di tudu manera, bu ntende? I nos en si na kel rap nu ka perde linha. Oji rap na Kabu Verdi pratikamenti, N ka ta fla ma é di un fórma jeneralizadu, mas Kes ki sa sa ta atxa ma es sta la na dianti dja dja sta prostituídu. Dja ki rap oji dja ka ten un sentidu difinidu pa nu sigi. Dja rap ta rafal na kel tenpu ki e ka ten stadu ta evolui, pelu menus di un sertu modu e konserva si orijinalidadi. I N ta fla, N ta manda un mensaji puzitivu tanbe pa tudu rappers di Tarrafal, N ta fla ma oji mas du ki nunka é un tenpu asi fértil pa nos ki ten stadu ta fazeba kel rap desdi a muitu tenpu, ma oji é un tenpu ideal Pa nu pa nu mostra kel kuzas ki nu ten stadu ta fazeba muitu tenpu. Mo nu sta un poku skondidu, mas nos mensaji é puzitivu, é kel tipu di puezia, kel tipu di mensaji ki Kabu Verdi sta ta meste. Mo Tarrafal é un tera spesial na kel ki ta toka Kabu Verdi. Nos nu divia ser kapital di algun kuza, pamodi Tarrafal pa si stória ki nos nu ten na na Kabu Verdi, na kontestu afrikanu, na un kontestu di pulítika mundial, Tarrafal é é é un sidadi pikinoti, ma é grandi. I di ton grandi ki nos nu é, otus parti di Kabu Verdi sta ta tenta atrofia-nu di tudu manera pa nos nu ka parse. Mas nos ki é rapper, nos nos senpri nu ten stadu ta pinta papel di ponta di lansi. É nos ki ten ki ta antisipa kel kuza li pa Tarrafal Tarrafal pode da kel pasu ki nos nu ta dizeja. I falandu em rap, nu ta fala tanbe di Johnny, el ki stivi na na bazi di inisiu di rap, nu ta fala di Gianni, Yeah, yeah. ki da txeu kontributu. Kal ki foi papel di Gianni na na hip hop Tarrafal? E é un papel mi N ta txa-l non só pamodi é nha irmon mas mi óki mi N studa ki N odja tudu kel si sforsu ki el faze. N ta odja ma é un ma é algu di strema inpurtánsia ki merese ser valorizadu, ki merese ser lovadu, pamodi é un jóven ki di un sértu modu el sakrifika txeu kuzas na se vida pa el pode faze rap, pa el pode ten un stória na rap, pa el ten un lugar na rap, mas sô ki sima N kaba di fla, kuzas ki el ta flaba na rap i mensaji ki el ta dexaba, di sértu modu el ka ka ta agradaba kenha ki ta diriji sosiedadi. Nton kel-la ben ki di un sértu modu i inpidi kel prugreson puzitivu di rap na Tarrafal. Mas Jane é un é un indivídu ki da un grandi kontributu djuntu ku otus manus ki es labanta djuntu sima Johnny i na ténpu ki ki rapaz labanta ka tinha nada ka tinha nun teknolojia ki es podia apoiaba nel pa es fazeba ses rap. Johnny ta tokaba lata, Jane ta repa. É si ki rap di Tarrafal nase. Nos nu ka nase ku influénsia di pratikamenti grandis influénsia internasional. Rap Tarrafal bebe txeu na kel ki ben la di kural di baxu, ki é nos batuku, nos patrimóniu. Ma ta odja. Sô ki jóven tenta faze-l di un fórma más mudérnu, di akordu ku rialidadi, e ben da na kel rap ki nos nu ten oji. Mas i nos rap ten un ladu orijinal ki ben ku kes maltas li, Jane, Dotxi Muntibodi, Nuna di Kaetanu, Nicolau i nu ten i Kapusu, nu ten i nu ten muntis rapaz, nu ten Bombastiki di Txonbon, nu ten muntis individus ki otus nen nomi ka ta ben gosi li, mas ten txeu individus ki da ses kontributu oji ki nu meste ben faze un levantamentu di kel di kel di tudu kel aservu li pa nu prizerva kel memória, pamodi ten txeu maltas, ten boys, dipôs di kel jerason más grandi ten kel ki N ta ben lenbra klaru ki ten The Ghost Unit, ten Boys in the Hood, ten Classic Boys, ten ten inúmeros, ten Adila e Txonbon, ten Xeni Mariana, ten rapazes la di baxu, N skese ses nomi, ses nomi ses grupu, e Ampaco Paxinho ku mas un brother ki binha di Somada. Asi, Tarrafal tinha un dinâmika à volta di rap, u ki oji nu ka ta verifika. Ya, kel é ideia ki oji no nu tene pa nu tenta oji si nu ta labanta kel kuza ki senpri izisti. Obi txeu ki era na rap i Tarrafal sobritudu, malis kaba pa imigra na maioria i muitu kes ki ben ta krixi ka tive kel riferensia di kel ki nhos tive na altura, sima bu ta fla li Nhos nhos tive referência di Gianni, nhos ben kria várius grupu, bu pasa pa várius grupu. Yeah. Ta lembra mais recente ki foi Lost Boys, yeah. undi ki es faze kel tema Kada Onda ki isa, ki era un tema ki fika hit tanbe na altura. Yeah. Na 2014 bu lansa bu bu mixtape Artizanal. Yeah, yeah. Kuzê ki sta na esênsia di kel di kel álbum la? E ó, ki nu ben odja Artizanal, el ten un mensaji txeu diferenti pamodi E ten txeu tenpu ta ser fetu. E ma si bazi sta li na rap Tarrafal, pamodi logu na 2009, antis di 2009 nu sa ta kantaba txeu, nu ta gravaba txeu, nu ta partisipaba na txeu show, nu ta fazeba txeu kuzas djuntu. Ma dipôs di 2009 N kumesa un otu fazi ki N kumesa ta ta grava menus, ta skreve más. Batoia. E Artizanal é un mixtape ki foi gravadu na 2014, el sai mé na 2014, mas el kumesa ser skritu desdi 2009 pratikamenti. É un mixtape ki mi N atxa-l txeu txeu puzitivu pamodi oji inda N ta obi-l el ta da-m un sentidu pamodi Kuzas ki sta la, mi N ta fika mesmu ta dimira kes txeu kuzas ki N ki N papia del ki oji más o ménus N ta skese si N kanta-l, mas óki mi N pai na play ki N obi N ta anima novamenti, N ta tenta labanta novamenti pa N tenta da kontinuidadi a un kuza ki dja N kumesa faze ki N ka pode para. Mas é un é un mixtape txeu puzitivu, N ta pensa futuramenti na ben reedita-l e apresenta-l pamodi é un trabadju ki nunka N faze un aprizentason públiku Sobre el nunka nunka N faze un asi tenta faze un publisidadi un marketing pa N oja si N ta tra algu del mas N sabe ma sta txeu la pamodi na kel altura ki N sta N staba na otu fazi N kria prendeba mas i pratikamenti menus ki un mes dipos di ter lansadu kel mixtape N bai kumesa nha instruson militar asi ki e djuda-m txeu na undi ki N staba, pamodi e mensajens ki sta la ki ta anima ken ki sta ta luta pa ten algun riferénsia na se vida. I dja mi futuramenti N ta ben aprizental di novu pa tudu lugar ki N pasa. Ya, nu ta dizeja i rap ta kaba pa ganha, pesoal. Mi N obi es album en partikular, N adimira forma di ate konpozison instrumental, bu ta odja un ritmu mutu prósimu di kel ki é kabuverdianidadi tanbe i stória ki sta la ta leba-u a a pasadu, a konxe nos stória. I N sabe ma risentimenti bu stive na Áfrika du Sul.